Aji moi la message tu moi tinta manu, tinta group of people, tinta category la manu ke kotha kobole ase de. Etu tinta category tu ami khan sob bi ase. Ami khan kunba tu thakishe, kunba tu ase, kunba tu ahibole la ase. To etu ki ase koile to, first category la manu khan kun kun ek bar bi apni Jisu ke apni la life te apni Isor bana nai. Apni la life te apni tabi Jisu ke accept kura nai. Apni tu tabi salvation tu pa nai. Etu ekta. Second group of people khan to kun kun salvation tu paishe. Hoile apni la salvation te apni bishi insecure ase. Apni kunba to bishi manu ase de, ami khan la majo te bi bishi manu hudi kena admit tu nokoro hoile bi, there are many people, bishi manu nijor la salvation te insecure thake. Aro third group of people, etu khan kun khan ase koile, ta khan to salvation tu paishe, ta khan salvation te tu secure ase, hoile ta khan la biswas tu ta khan dangor kuribole napare, ta khan la biswas tu ta khan bold kuribole napare. Kile koile ta khan etu bi insecurities pra ase. Ta khan bhabna kure, ta khan kiba ekta galti kura time te, kiba ekta messed up kura time te, kiba ekta compromise kura time te, Isor tu ta khan ke chari kena jai jaise naki? Isor tu ta khan ke gussa uthi ase naki? Etu tinta type la lagi ase de. Ami khan la life te na church, ami khan la life te etu tinta area te ami khan sabole la, hoile etu na church, ami khan la Christian life, Jisu ke ami khan la life te ami khan receive kuri loa piche te, ami khan la life age te, ami khan la believers, moi la life age te jai thaka time te, ami khan bishi bhag to foundation to pahori jai. Ami khan age te jai jai, ami khan la biswas to, ami khan la biswas kot te hoile bi, ami khan age te jai jai hoile bi, bishi bhag ami khan laga prayers khan answer napai. Nohole bi kitabha to ami khan la biswas to ami khan ekdam mon dangor kuribole napare jai. Nohole bi ami khan kitabha to insecure thake, bhabna kure, etu hosa ase na nai na? Moi tu Baba Isor para ita bi moi ke morom kure na nai na? Etu khan sob to ami khan bhal para jai kena saishe koile root foundation te thake. Foundation tu etu biswas. Faith koa tu moi aji yate faith la kotha kuribole thaka tu etu faith apni Isor ke pratna kurne kiba ekta biswas kuri ase. Isor ke changai biswas kuri ase. Isor ke apni la life te kiba ekta lagi ase, etu biswas la kotha kuria nai. Hoile bi etu biswas tu righteousness by faith. Apni kuntu biswas Jisu logote first rakhishe, etu la biswas la bare te kotha kobole ase. Kile koile etu biswas para hi sob flow kuribole la ase to. Amen. Kuntu Jisu ke apni first biswas tu dishe, etu biswas para apni sob flow kuribole la ase. Kitabha bishi bhag to ami khan la life te ami khan etu pahori jai. Ami khan kitabha to ami khan wapas jai na ami khan la foundation bi check kuribo lage. Ami khan la foundation te kiba misa ekta para, Satan la misa, religious teaching khan la misa para ami khan ke etu foundation tu olop hilai di kena ase naki, ami khan wapas jabole la ase. To etu karne aji moi etu tinta category la manu logote kun kun Jisu ke apni la life te ita bi loa nai, kun kun Jisu ke loishe hoile apni la salvation te insecure ase, kun kun apni la biswas te dangor kuribole napare, apni kitabha apni la life te apni weaknesses khan ahe time te, nohole bi apni Isor la age te giri ja time te, apni khan Isor logo aro biswas kinia kuribo pare. Etu tinta la te moi kotha kuribole mon jai ase. Isor la anugrah tu manu khan bhabna kure, grace is a license to sin. Anugrah tu pap kuribole license ase bhabna kure. Etu anugrah tu etu ba dangor ase. Anugrah ba Isor la anugrah tu matlab tu ki ase koile tu Isor mohan tu napare, apni hi pare, moi apni logo ahi ase. Etu koi ase to. Isor pra anugrah bishi manu ki kore, grace matlab tu apni pap kuribi, map mangibi, pap kuribi, map mangibi, etu bhabna kore. Etu hoile bi grace tu etu nohoi. Grace tu apni ketia apni anugrah, Isor laga morom, Isor la daya, Isor la anugrah lage etu time te, moi etu napare. Ami ki kore ase, ami la nijor pra napare, moi nijor ke sabole napare, moi nijor pra moi la gaon mongso pra napare, moi apni logo ahi ase. Etu ase de, we need God, etu ase ami khan grace tu. Amen. Ah, sorry. So sorry. Moi na hodai mic dhura ba ekdam. Bishi manu ami khan la Christian life te mohan misunderstood thake. Kila misunderstood thake koile ami khan faith te misunderstood thake. Ami khan misunderstanding, bishi bhag ami khan bhabna kore, biswas to ami khan la hisab te chule bhabna kore. Biswas to ami laga bhal kam te, ami pra ki kuribole, ami la bhal kam te, nijor la bhal kam te, nijor pra ki kuri ase, etu sai kena ami khan biswas to stand kuribole kore. Hoile ami khan la biswas to tate nathake to. Ami khan la biswas to bishi manu khan ki misunderstand kore koile, tahan thik time te Bible puribo lage, thik time te tai pratna kuribo lage, thik time te tai bhal kam kuribo lage, ekta bi biya kam nokuribo lage, kuntu time te tai biya kam kuri jai, etu time te tai bhabna kore, tai la salvation to haraise bhabna kore. Ami khan bhal ba manu khan ke na bhal ba study kuri kena ekjon ekjon ba kotha, moi bishi manu ke kotha kurise, personally bishi manu ke kotha kurise, bishi manu salvation te insecure thake. Tahan la salvation te kile insecure thake? Tahan bhabna kore, tahan biswas pa Jisu ke receive kuri loise. Itya to Jisu ke receive kuri loa piche te, etu salvation to maintain kuribole tahan la kam important ase bhabna kore. Tahan bhabna kore, moi Jisu ke receive kuri loa piche te, moi thik time te Bible napurile, moi thik time te pratna nakurile, moi pap te ekbar hoile bi giri jaise koile, moi olop bi compromise kurise koile, moi la salvation to haraise. Baba Isor to moi ke morom nokora hoise, Isor to moi ke chari kena jaise bhabna kore. Bishi manu etu bhabna kore to. Hoile bi Isor Jisu para cross te mora to etu karne mora nai de church. Etu la life ami khan ke insecurities dibole tai mora nohoi to. Hoi, moi apni khan Bible puribole laga, Isor la kotha puribole laga, pratna kuribole la, bhal kam kuribole la nakuribi koa nai de. Aji tu etu topic te jabole nohoi. Hoile bi etu apni bhal kam kuri thaka to, apni hudai pratna kuri thaka to, apni hudai Isor ke Bible te tai ke bisari thaka to, apni bhal bhal kam kuri to, etu to apni salvation maintain kuribole la nohoi. Apni la salvation secure kuribole la nohoi. Hoile bi apni kuntu Jisu para apni ke bacha piche te, etu relationship, out of that relationship apni etu khan kore. Hoi na nohoi? Apni Jisu ke receive kura na, apni salvation tu pa na, kini apni etu relationship maintain kuribo pare. Hoile bi apni etu Bible khan pura, apni bhal kam kuri thaka, etu khan sob duties khan tu, etu khan tu duties bi nokobo, etu kam khan tu apni Jisu ke receive kuri loa piche te, out of that apni abundance bitor para etu khan sob tu kore. Tai ke janibole kore. Tai la kotha para ki kore ase koi. Ami khan la spiritual life, ami khan la biswas la life age te ja, kinika jabo lage, etu sob tai la kotha para kore. Hoile bi, that is not the source of your salvation. Bishi religious teaching ajikali jai ase to. Apni bishi manu etu bondage te ase. Kunba born again believers khan tu na muribole bhoi khai tabi. Kunba muribole bhoi kha manu ase na, ekbar hat uthai sabi to, muribole bhoi kha manu. Kunba believers khan to moi personally kotha kora khan ki koi, "Aya, moi tu na muribole bhoi khai." Kile muribole bhoi khai? Moi etia bi sure nai, moi heaven jabo na hell. Apni born again hoise na, born again hoise. Apni Jisu ke receive korise na, kora korise. Hoile they are still insecure. Tahan muribole bhoi khai, tahan etu banda, etu bondage te bohi ase tahan, etu insecurity bohi ase tahan. Kile koile tahan la biswas to tahan Jisu para cross te ki kuri dise etu te nohoi na, nijor para ki kuribo lage etu te sai ase. Amen. Moi logot ase nai? Olop, olop participate kuribi na, ekla khara kuri anise na ete. Amen. Amen. Isor para, Jisu para cross te mora to tai ki koise? Tai cross te mora to tai to ini ini mora nohoi to. Moi para etia to ki kuribole ase kuri dise, etia to etu salvation to maintain kuribole apni kuribo lage de. Apni thik time te kuribo lage de. Apni ekta hoile bi miss korise koile, ekbar hoile galti korise koile, apni la salvation to haraise de. Isor Bible te koi na ase, kuri kena nai to. Hoile bi ami khan to ki kore? Moi kunba biswasi manu la example ekta kobo de. Monday te apni alarm 4 baji te bajise. Monday morning kali 4 baji te alarm to bajise. Alarm to baja piche te apni thik time te uthise, Bible thik time te purise, thik time te pratna kurise, kam te bi eman khushi para jai ase, apni la kam te khushi para jai ase, rasta te manu ke hasi hasi kene eman daya para kotha kurise. Aru apni office ponchise, office poncha piche te manu khan para apni ki ki ulta pulta irritating la kotha koile apni smile para takhan ke, "Ai, eku nohoi, thik ase, apni kuru." Eman bhal para kurise. Etia to apni ghor te wapas ahise, someday ki kobo, "Aji to moi eman bhal thakise, moi to aji rati murile bi heaven jabo." Wait, Tuesday te ahise. Tuesday te apni alarm tu bajibo para nai. Thik time te apni la alarm baja nai. Apni taratari uthise, 5 minute pratna kurise. 5 minute pratna kore, Bible tu khuli kena bohi ase, apni la matha tu iman distracted. Kot ki ase, Bible bhal para puribo para nai apni. Apni kam te jaise. Kam te ja time te, kam te manu khan para apni ke olop gusa uthai dise. Manu para apni ke olop irritating kurise. Apni etu din te tu gusa uthi kena manu ke bia kotha bi koi dise pare. Manu ke apni etu gusa uthi kena apni kiba bi koi dise. Apni someday wapas ahibo. Aji tu moi Bible bi olop puri aise, purise, pratna bi olop kurise. Jodi moi, hoile bi aro moi office te bi olop bia kam kurise, moi gusa uthi jaise. Moi by chance moi muri jaile to 50-50. Jabo bi pare, na jabo bi pare. Wednesday te aro bia hola. Completely apni sob pahurise. Alarm bi set kuribole pahurise. Apni uthise, taratari office te jaise. Office te ja apni temptation ekta te giri jaise. Nohole bi apni kunba jaga te compromise kuri dise. Nohole bi apni la din bhar bia thakise, manu logot jhagara kuri kena thakise. Hoise, ghor te wapas ahi, aji to moi morile pakka hell jabo. Mohan la biswas tu tate itu te thake to hoi na nohoi? Biswasi manu khan bishi tabi itu jaga te ase de, mohan foundation te jai na sabo lage. Apni Isor ke kiba ekta biswas kure la faith te na poncha ki na apni la foundation tu apni banabo lage age. Apni building dangor dangor na banai ki foundation tu bhal para banai do. Hoile bishi manu tu nijor la foundation te, Isor la kotha te sob foundation ase to. Tai ete gospel te ki kuri na ase, etu foundation ase to. Jisu para cross te ki kuri dise, apni karne kile morise, tai para ki ki kam kuri dise, etu khan sob tu foundation ete ase to. Hoile bishi manu tu Isor la kotha te foundation na banai kena alag te bisar bole jai. Moi ke etu lage, moi etu lage, moi ghor sob tu pabole la ase. Hoile bi apni la foundation thik na thakise koile apni etu khan bukhi bole na paribo to. Aro Isor apni ke dibole na paribo. Isor tu daya thaka Isor ase, ki hoile bi dibo de, hoile bi apni la foundation thik na thaki na apni etu kinga bukhibo paribo etu khan to. Hoi na nohoi? Bishi manu Salvation tu apni la consistency pra maintain nokore. Apni thik time te sob thik time thik kuribo lage. Apni thik time te bhal kam kuribo lage. Manu ke morom, oi, etu khan sob important ase. Hoile bi salvation tu apni la consistency pra maintain nokore. Salvation tu Jisu la sufficiency pra kore. Jisu pra ki kuri dise, etu hi kafi ase apni la salvation karne. Jisu pra cross te, "It is finished," koise tu na, John te. "It is finished" koa tu, apni la salvation karne moi ki kuribole ase, sob kuri dise de. Apni la eternal life karne moi ki kuribole ase, sob kuri dise de. Hoise, koise tu. Jisu pra koa nai ki moi etia tu adha kuri dise, etia tu apni pra continue kuri kena jabo lage. Isor etu khang ami khan ke dia nai, hoile bi biswasi manu khan bishi etu khang bukhi ase etia bi. Jisu ke biswas pa loise, apni salvation pa tu kunba kam bhal kuri kena loise, ekbar hath uthai sabi tu kunba. Apni salvation, apni eternal life pa tu kunba bhal kam kuri kena paise. Kun bi salvation, mohan Ephesians chapter 2 te jai na sabi na, tate koise, apni la bhal kam pra apni bacha nai koise to. Isor pra tala anugrah dise, etu anugrah te apni biswas pra bachise koise. You have been saved by grace koise to, through faith. Na, apni la biswas pra, to kuntu kam apni la biswas pra shuru korise, kila apni la kam apni etu biswas tu, etu kuntu salvation apni la biswas pra shuru korise, apni la kam pra kila khotom kuribole mon jai ase apni? Isor la salvation te secure thakibi. Jisu pra koise to, tai sob kuri dise, apni la eternal life tu confirm ase, apni salvation tu paise, hoise, etia tu apni khan eku kuribole kam nai salvation karne. Hoi, ami khan la biswasi la life age te ja time te na, ami khan labor kuribole la part bi ase de. Biswas pra, pratna pra, ami khan la biswasi la, believers la life tu age te jabole Jisu naha tak to. Hoile bi ami khan la salvation, foundation tu Jisu pra kuri dise. Etu foundation te apni la kam tu ki ase? Khali biswas pra Jisu ke receive kuribole la ase to. Khali biswas pra apni born again hobole la ase to. Amen. Hoile biswasi manu khan bishi enika insecurities te thake takhan. John chapter 10 verse 28 te Jisu pra enika koise, "I give them eternal life and they shall never perish." Moi pra takhan ke eternal life, ananta jivan tu dise, and tahan kitia bi naharabo koise. Etu apni aro moi ke koi ase, kun kun Jisu ke apni la life te loi loise, etu khan ke koi ase de. Aro ki koise? "No one will snatch them out of my hand," koise. Kun bi moi ke tahan, kun bi tahan ke moi la hat pa loi kena jabole naparibo koise. Matlab tu Satan pra bi naparibo, manu pra bi naparibo, religious teaching pra bi naparibo, kun pra bi naparibo, religion pra bi naparibo. Kile koile Jisu pra apni ke dhori loise koise to. Kuntu din apni Jisu ke biswas kuri loise, kuntu din apni Jisu ke apni la malik bana loise, etu din te tai pra tai la hat te dhori loise koise. Aro tai ki koise, etu tu moi pra koa nohoi de, Jisu pra koise de, "No one will snatch them out of my hand," koise. Kun bi tahan ke moi pra loi kena jabo naparibo koise. Satan pra bi naparibo, dunia pra bi naparibo, pap pra bi naparibo. Kile koile Jisu pra apni ke dhori loise to. Apni la biswas pra pa la ase. To etu karne moi apni khan ke kobole mon ja to na, apni la salvation te aji secure hobi de. Kun kun ete born again hoi kena ase, hoile apni doubt kuri thake. Moi la bia kam ekta pra moi hell jabole ase naki? Oh, moi ekta kiba galti kuri ja pra, moi thik time te Bible napura pra, moi Bible te ki ase sob najana pra. Kunba tu na iman burden hoi kena frustrate hoi kena tahan la life te. Tahan bhabna kure, tahan tai, tahan Genesis pra Revelation tok sob memorize kuribo lage. Enika manu bi log paise de. Tahan koi, moi Genesis pra Revelation tok napurise koile to moi to salvation to, moi to ekdam Isor ke najana nishina ase. Ami khan Bible pura to mohan to etu salvation to secure kuribole pura nohoi to. Bible pura to ami khan Isor pra tai la kotha te ki koina ase, ami khan karne ki rakhi di kena ase, ami khan ke kinika jabi koise etu kobole pura la ase to. Na, hoi na nohoi? Hoile bi ami khan bishi bhag to, bishi manu te ki kore, etu khan sob out of religious obligation. Tahan duty nishina kore. Puri ase, puri ase, hoile bi napai. Tahan to eni puri ase, puribo lage koa pra. Etu napurise koile, moi bi ekbar tu enika thakise, moi born again nohoa age te. Moi ekta hostel te, moi ekta school te kam kuri thakise. Every evening moi Bible pure. Matthew ek rati khotom kuribo, next Mark puribo. Hoile ki puri ase na, moi tu etu puri thakise koile ek din to moi tu bachi jabo bhabna kurina puri thakise. Hoile moi kitia kuntu din moi Jisu la, Isor la kotha tu, kuntu sachai moi ke chutkara dise, etu ki koise, moi la salvation tu Jisu logot secure ase koise. Amen. Kun pra bi apni ke Jisu la hat pa loi jabole naparibo. Eta tu second category la manu logo ahi ase de. Kun kun apni salvation tu secure ase na, apni salvation tu ekdam secure ase, apni ki hoile bi salvation secure thaka tu na, I know and I know, moi jani ase, jani ase, jani ase, moi itya itya dunia chari kena jaile moi Jisu logot jai ase. Etu apni la security ase to. Apni la kam pra nohoi, Jisu pra cross te ki kuri dise etu karne. The finished work of Christ is, etu pra sob tu complete kore. Etu hi final ase apni la salvation karne. Etu karne apni la salvation tu secure koribi. Amen. Amen. Kunba tu kobole napare to, hoile bi Isor la kotha ase de, Isor la kotha de clearly koi na ase. Jisu pra cross te ki korise etu final ase koise. Aro dui, second category la manu khan kun kun born again hoise, apni jani ase, apni etia etia morile bi heaven jabole ase koina jani. Hoile bi apni khan la biswas apni khan dangor bold faith kuribole napare. Isor ke mangibole, Isor ke biswas kuribole, Isor la prachar kuribole, Isor la kam kuribole apni khan boldness tu napai. Etu khan kila manu khan, bishi manu ami khan bhal pa jai na saise koile na, etu bi foundation laga error hi thake. Bhal pa jai than ki kore, moi ekta bia, mohan Christian manu khan tu na, mohan etu dunia te thakia tu na, Jisu pra, Isor tu ami khan ke born again kuri na salvation dia piche te mohan ke glorified body dise. Dia nai to. Ami khan ita bi gao mongso te rakhi di kena. Mohan la kam tu na, ita bi Isor tu ami khan logo kam kura tu khatam hua nai koise Bible te koa tu. Still on process ase mohan tu. Hoile bi ami khan bishi dunia te thaki ase, fallen world te thaki ase, Satan pra kam kuri thaka la jaga te thaki ase, Satan pra ami khan la mind tu, bhabna tu hodai manipulate kuribole la jaga te thaki ase. Kunba jaga te apni olop compromise kurise, kunba jaga te apni olop Isor ke disobey kurise, kunba jaga te apni olop thik pra Bible pura nai, thik pra moi etu bar bar koi ase, hoile bi etu bishi foundation ase de. Thik time te apni pratna kura, tahan ki bhabna kure, aya, Isor tu moi pra dur jai ase na ki ho? Isor tu iman dur nishina bhabna kure, aro Isor tu tahan ke gussa ase bhabna kure. Kiba ekta mohan mas dukan te mochor bishi thaka ekta rubber laga enka dhuri kena mochor ke pak pak mare nohoi. Yad ase nai? Kala kurina tak tak mare, iman bishi mochor more de ekbar na. Etu bishi manu de Isor de enka bhabna kure. Galti kuribole rukhi ase. Ekta galti kura logo logo pak bimar dise. Ekta galti kura logo pak accident dise. Bishi manu etu bhabna kure, "Etu moi galti kura karne moi accident hoi. Moi galti kura karne moi bimar hoi." Ekta pratna manu para moi la baba ke nai koise, "Apni long life thaka tu na, apni la thighs karne long life ase," koise moi la baba ke. Iman funny. "Apni la thighs thik time dia karne long life thaki ase," koise. To moi la baba tu ita bi thighs tu ekdam nachare. Every Sunday, every month tai thighs nachare tai. Etu religious teaching khan ami khan ke bind kurina rakhi to. Isor tu apni ke gussa ase de. Isor pra, Isor tu apni etu kitia mohan la Satan pra ami khan ke mind manipulate kurina Isor ke iman gussa la Isor rakhi de. Moi ke misunderstand nokore. Bishi manu moi la etu kunba tu etu teaching online di ase koile tu kunba tu huni kena bhabna koribo, tai tu pap la kothai nokoi. Pap tu koi, pap tu Isor. No, grace tu license nohoi. Grace tu license nohoi to. Mohan ke pap kuribole dia nai. Hoile bi apni pap te girise koile anugrah tu apni karne ase koi ase to. Mohan etu dunia te thaka apni First John te bi koise to, "Beloved, I am writing," beloved koa to ki koise? Etu to tai morom kuri thaka born again believers khan ke koi ase. "Beloved, I am writing this to you so that you may not sin." Moi apni ke etu likhi ase ki apni pap te na giribole, pap na kuribole, pap na kuribole moi etu likhi ase de. But if anybody fall, kunba pap te girise koile, Isor ami, Jisu Krista ami khan la mediator to ase koi ase to. Tai tu etu letter likha tu na pap kuribi koina likha nai to. Apni moi etu likhi ase, apni khan pap nokuribo. Hoile bi apni kunba girise koile to Isor Jisu Krista apni la mediator to Baba Isor logo bohi ase koise. Matlab to bishi manu ki kore, moi galti kam kurise koile, moi ekta kiba compromise kurise, moi la life te kiba weakness te girise, temptation te girise, Isor logo polabole la batla ulta polai jai. Tahan Isor tu bishi dur thakia nishina hoi jai to, Isor tu moi ke gussa ase na ki ho? Isor tu ekta pap kura logo logo moi ke chari kena jaise na ki, etu bhabna kore. Hoile bi kun pra ami khan ke chutkara dibo paribo? Jisu dibo paribo to. Kun pra ami khan ke bandhan pra azad kuribo paribo? Jisu dibo paribo to. Apni la weaknesses, apni napuncha, apni pap te thaka, struggle kuri thaka to kun pra apni ke chutkara dibo? Jisu ke, Jisu dibo to. Tai logo hi polai kena jabo lage to ami khan na. Hoile bishi manu ki kore, ulta polai kena jai. Aru eni hoina ami khan Isor pra bishi dur, Isor tu ami khan pra dur ja nai. Ami khan hi Isor pra dur, dur, dur ja ase. Ami khan la nijor la bhabna pra, Satan pra apni khan ke mohan la mind manipulate kuri kena. Amen. Enika defeat life. Isor pra ami khan ke ekdam victorious, ekdam freedom di thakibo dibole mon jai ase. Hoile tahan Isor pra dur, dur polai to. Eni hoina tahan defeated life, defeated life, defeated life. Tahan ekdam hari, hari kena age jai jai. Romans chapter, sorry, First Corinthians chapter 2 verse 12 te koise, "What we have received," mohan ki tu paise atma, etu tu dunia laga atma nohoi koise. Hoile bi etu atma kuntu Isor logo pra ase, ami khan ki bujibole, ki bujibole matlab Isor pra ami khan ke kuntu free pra dise, etu bujibole etu atma tu ami khan ke dise koise. Pavitra atma ami khan ke dia to, pavitra atma ami khan ke dia to, Isor pra ami khan ke kuntu free pra dise, ami khan la kam pra nohoi, hoile tai kuntu free pra dise, etu ami khan ke janibo dibole, etu bujibo dibole dise koise. Salvation tu free ase, hoi na nohoi? Eternal life tu free ase. Tai la pavitra atma tu free ase. Gift of the Spirit. Pavitra atma laga gift, tofa khan tu, etu khan tu free ase to. Aro ekta sobse bhal, Isor Jisu Krista ke apni loa piche de, sobse dangor gift tu ki ase? Gift of no condemnation. Romans chapter 8 verse 1 te moi tate sabo, NASB translation te enia likhi kena ase, "Therefore, there is now no condemnation at all." Therefore, there is no condemnation at all, koise. At all matlab to darwaza to bon korise, ekdom hoise. Completely hoise, etia to etu khulibole, example, darwaza to bon korise. Na mohan Nagamese te bishi enka nokore hoile English te to etu praise worship start howa piche te darwaza to bon kuri diye to. Etu bon kura piche te to kun bi jabole napare, ekdom completely bon. Bitor para bi nahe, bahar para bi najai. Etu nishina apni Jisu ke apni la life te loi kena ase koile, Jisu ke apni la life te apni Prabhu banai kena ase koile, apni ke kun para bi condemn kuribole napare koise. Ekdom completely apni Jisu logot seal ase koise. For those who are in Christ Jesus. Hoile bi etu to kun kun Jisu logot bitor te ase, etu khan karne koi ase de. Amen. Kiman jon born again ase ete? Ekdom apni etia morile bi sure heaven jabole kiman jon ase? Iman bishi manu ase to. Kunba la hat to nothai hoile bi to apni karne ase de. Apni Jisu Krista te nai koile to apni to Bible te clearly plain bitter truth ase. Apni to condemnation. Apni to dunia manu logot hisab kuri kena ase. Hoile bi kuntu din apni Jisu ke loise, etu din te apni ke condemn nokore koise. Kile koile apni Jisu la bitor te ase to. Apni Jisu la, etia to Baba Isor to Jisu ke, apni ke nasai to. Apni to Jisu la bitor te ase na. Etia to apni Jisu ke loise koile etu righteousness to apni la righteousness nasai. Apni la bhal kam nasai, apni la salvation karne. Etia to apni to Jisu la bitor te lukai na bohi ase. Etia to Jisu ke hi sai Baba Isor to. Jisu la perfect work sai. Jisu para ki kuri dise etu sai. Jisu para ki kuri ase etu sai to. Ami khan ke nasa ho jai. Hoile that doesn't mean sin tu consequences nai nohoi de. Pap tu manu khan bhabna kore, Isor mohan anu, especially grace manu khan, especially grace teaching te jai thaka manu khan tu ki kore? Tahan bhabna kore, tahan tu, etia tu grace hoise, etia tu anugrah ase, moi pap te thakile bi eku nohoi. Moi tu heaven jabole ase, pap te thakile bi, sin has consequences. Apni pap kuri thakile, Isor ke disobey kuri thakile, Isor ke rebel kuri thakile, number one tu ki ase koile apni Isor para dur jabole ase. Salvation tu naharabo pare apni. Hoile bi kun kun, whoever is born of God, mohan pap te tu thakibole napare to. Hoi na nohoi? Mohan pap te tu thakibole. Hoile apni continuous rebel kuri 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 kena thakise koile to, Isor para dur jai jabo apni. Aro apni consequences thakibo. Apni, for example, rampam ekta packet te raja marcha 10ta dhali kena khaile to gastric tai hoile ase to. Bimar hoi, apni consequences ta thakibo to. Etu nishina apni pap te thaki thaki pap te diso, Isor para koi ase hoile tai la pavitra atma la awaz nohuni nohuni kena apni pap te thakise koile apni consequences ase etu. Apni la life te etu, apni la life te etu la consequences apni reap kuribo. Kunba biswasi manu khan muk sapha nathakia manu bi bishi ase. I'm not talking about words la. Kha loa sapha nathakia manu bishi ase to. Tahan ke par kurile to Rajnigandha, ki ki khan gundai. Moi kunba ke condemn kuribole aha nohoi de, hoile bi apni etu khan sob consequences pabo de. Aya, Isor to moi ke kile cancer dise, apni khai thakise to cancer pabo to. Hoi na nohoi? Aya, tai to kile iman short life thakise, tai kiba ekta kuri thakise to, tai la gao ke biya kuri thakise. Your body is the temple of the Holy Spirit koise to. Pavitra Atma laga gao, mohan la body to tai la ghor ase koise. To apni etu ghor ke biya biya kuri thakile kile consequences to reap nokuribo? Hoi na nohoi? Sin tu mohan ignore, mohan sin ke phelai dia nohoi. Hoile bi moi etia koi thaka tu, where sin abounds, grace superabounds. Pap thakia time te Isor la anugrah sobse dangor la ase koise. Etu karne apni fall short hoi kena ase, apni la life te apni weaknesses ase, Isor la age te rakhi dibi na. Apni ba naparo, apni kiman try kurile bi, apni fasting 10 din, 20 din fasting loile bi, apni Isor la theng te narakhia tak to, apni la weaknesses to, apni la weakness te thakibo. Hoile juntu din apni, moi napare, Isor, moi surrender kuri na apni ke di ase, etu din te Isor para apni la life te kam kuribo. Tai la anugrah para apni ke takat dibo. Amen. Satan aro traditional na, mohan Nagaland te tradition, cultures khan, religious teaching khan para na, ami khan ke bishi bound kuri kena rakhi diye to. Apni pap kura logo logo, apni Isor la age te gira logo logo, Satan para, aro pulpit para bi teaching kure, "Ei, apni para etu khai thaka tu nachara tak tu Isor apni ke nabisaribo de. Apni etu sai thakia tu nachara tak tu Isor apni ke nabisaribo de. Apni etu kuri thaka tu apni pura sapha hoa piche te Isor logo ahibi." Pulpit para preach kure to. Isor apni ke sabole mon nai de, Isor apni ke dur de ase de, pulpit para preach kure to. Hoile Bible te tu ulta ase to. Bible te Matthew 11 verse 28 te Jisu para ki koise? "Come. Come to me as you are." Apni jinika ase, inikai ahibi, apni ke modot kurile, "I will give you rest," koise. I, rest dibole la kam tu Jisu la ase to, I koise to. "Come to me," koise, matlab to apni kinika ase, inikai moi logo ahibi koi ase to, invitation ase to, polabi koa nai to. Hoile bi religious teaching para, religion para, tradition para, Satan para ami khan la matha, bhabna tu manipulate kuri kena, apni thik nohoa tak Isor logo ahibole naparibo de. Bishi manu etu salvation bi receive kuribole bohi khai. Ami khan evangelism team khan Saturday, Saturday te jai kena, itya tu moi etu part te nai hoise hoile bi moi thakia jai kena pratna kuri to. Kunba logo pratna kura tu tahan ki koi, "Aya, moi tu na itya bi etu bishi khai ase, moi etu adat chara piche te moi itya tu moi ready nai." Tahan ke ready ase na ready nai, etu tu tai nijor tai ke sai ase tai. Tai laga adat, tai ki kuri ase, etu sai ase to. Aru bishi manu salvation tu receive kuribole napare. Aru kunba tu salvation receive kura ki koi jane, apni kile salvation tu receive kuribole mon nai kona, tahan ke hudile ki koi jane, moi na salvation receive, etu bi pulpit pra preach kuri de. Bishi manu pulpit pra preach kure. Apni salvation pra, apni salvation pa piche de ekta hoile bi galti kurise koile to, Isor pra apni ke double judgment dibo koi. Isor pra apni ekdam double judgment dibo, pulpit pra preach kure. To manu khan to bhoi khai to na, ki hoile tai jani ase, tai giribole ase, kiba te to, tai la bhabna, mohan poila kuri thaka to nokure bi pare etia to. Ami khan la adat to, addictions khan to nathake hoile bi, ami khan la bhabna pra galti kure to. Ami khan la suku pra nasabole la dikhi jai to. Ami khan la mukh pra naulabole la, etu khan sob Isor la age te to pap ase to. Hoi na nohoi? To tahan bhabna kure, moi ekta hoile bi galti kuri dise koile, double judgment tai la upor te ahibo enika koi na, tahan etu bhabna kure to. Hoile Jisu pra koise to, "Ahibi, come to me," koi ase. Ahibole la kam to apni la ase, tai pra sapha kuribole, azadi dibole la kam to Jisu la ase. Amen. Apni kile bhoi khai ase Jisu logo ahibole? Apni kinika ase enika, etu tu na duijon, duita category manu ke bi koi ase. Born again howa nai, apni khan karne bi ase, born again hoi kena ase, apni khan karne bi ase. We are all living in a fallen world. Isor la age te ami khan giri jai to kitiaba to. Ami khan la bhabna, ami khan la mukh pra. Kunba perfect ase, kitiaba bi apni ekbar bi born again hoi jab, ekbar bi galti kura nai. Kunba hath uthabo paribo, ekbar bi apni galti kura nai Isor la age te. Kun bi nai to. To apni kitiaba apni la gao mongso pra giri jai, apni temptation te kiba ekta giri jai thaka time te to, temptation te nagiribole la pratna to kuribole, hoile apni girise koile, in case if you fall, Isor logo uthi kena jabi na. Amen. Amen. John chapter 5 verse 24 te koise, "Very truly, moi hosa bi apni khan ke koi ase, kun kun moi la kotha hunibo aru kun moi ke pathaise tai ke biswas kuribo, tai tu eternal life ase," koise. Kun Jisu la kotha te biswas kuribo, kun Baba Isor ke biswas kuribo. Aru, "And will not be judged, but has crossed from death to life," koise. Hallelujah. Kun kun Jisu ke biswas kuri loise, kun kun Jisu la kotha te biswas korise, kun kun Jisu tu Baba Isor pra dunia te pathaise, etu khan biswas kura khan tu eternal life ase, apni khan tu etu judgment te nahibo koise. Mrityu pra life te jala judgment tu nahibo koise. Matlab tu ki ase koile tu, ami khan piche te Bible te koa nishina Jisu aha piche te ami khan biswasi manu khan bi Jisu logo jai na judgment te khara kuribo de. Ami khan ki korise, ami khan Isor pra mohan ke ki kuribole dise, aru ami khan etu loi kena tai la gift pra ki korise, tai pra ki kuribole dise, ami khan etu korise na kora nai, etu account tu mohan Jisu ke dibo. Hoile bi apni la eternal life, hell te jabole la, salvation la judgment tu par korise koise. Muria pra mrityu te jaise koise. Apni la salvation tu etu te secure thakibo lage. Amen. Amen.